Ütüyükenin Ege Respublika sonundanın Körögöz studiya Maksim Berezin. Büyüngü Berige, Tompoğu Altan Ölüske Poru Mülete Toktuğu Sürüttü. Altınny маңнагы күнүттөн булкка көңүлүү жеттен олорун ылыкка сөп. Аммадагы түмөлгө өрүмүн үлөлөрө сагаланылар. Бу бирде бетин акладын бар табыт полностью. Бу бирдени көрөн алан олонтон көрөн алан мубутур дут. Театрдар саңа айыр жылдарыгар көрөчүлөргө тугу белемнетлер. Онтон билген ити аламба, не устройба, имнилар репертуар бутыгар элбетех бутын нады. Томпол ухугар алдан өріске пару мүлете тоқтуыс оқсырытты. Сүрбе масынаны теммет түрден 9 пассажирдах у ала мелгіл орын қалбыдын буксирынан кытылгата хардылар. Диспетчерске сулуспа эхтиндер битінен паром туруга өчүгей кырал жанылах, терябет қаргығы гимс, улуз ықсаллах сулуспатын из жылы отделын лэхттері оны нехлек бірісте бетелдері тураттылар. Білігін 14 пассажир жокуска гаянната, онтон паром 3 час 10 минутаға масыналары туратан қалыма федеральны солугар тертті. Жатайдағы судынаны оңырор өлмөнүр станцияны сайынырарға орна саңардан берерге 2-тінші сүйірбе бір сыларға федеральны қағынаттан 3 миллиардтан тақсы сол көбой көріліуға. Бұды ұнан дойды правительство ата Госдумаға ұйыппыт бұрайығар ұйылар, білігін суда верф тұрық тақсынын білімнелер, директор әтерінден үлі отыт бұрығыны бүтен тұрар, тұту мұсустар бүдеті сағаламыта. Бардан 2-тінші сүйірбе бір сылғы 400 кварталығар түміктүр бұланын ақтыры. Токуна кордокуна үлү ата сидиме ары токта конечно эми бир вопростор баалар барта мындай гладкай ток болбат үлөден үлө болду ано а так 40 градустан баран хебет тока кирсен графиктен 40 калсылар баалар гана баран ток наа критичный болот. Өлөнөр үскө суудуналар сырыылары бу ый 13 күнүттөн токтоогам жокуска корот эңер 6-ны 16 сонаксыз күндөргөр токтотор тухунан бланылар. Алдан үскө 6-ны 12-гер оттон калымы үскө бу ый 13 жылатыгар устар ал аяна бабуллуга. Олар ары күн жыл тургуттан эме тутулуктаг болууга навигация кемегер бланнамыт олок жахак тахагаан кеме үксө тиеддилен турар. Алтынны маңдагы күнүттөн булкка көңүлүү жеттен олорун ылыкка сөп. Ол курдук интернетинен сайыбылынаны Якутия Русу дарсыны уна муниципальны өңө порталыгар ыытаган. Манна госпошлина төлөбүрө көтөргө күндүт үлакка көңүл уонна уопсай бултанар сирге саяапкалар кирселлер. Ол курдук гос өңө порталыгар белетен аген сайыбылынагар бултур белетең нөмерин суруяган уонна канна тугу бултургун ыяган. Ол кенне туз кабинеткер электронный почтанан эбетер ысымыз эхтинде Ринен госпошлина налог тугунан төлөбүрдөрүн реквизите келер өссө кахан булту барарын билдилер. Сага сиригер гражданская серия история тең кеңник арыяр амма тагы түмөлгө өрөмүн үлөлөрү сагаланылары саңар дүүлөтө кайтдак барарын улуста корреспондент материалыгар көрүн. Аммага сага сиригер гражданская серия история тең капсир музей комплексин жерлери харбах туруктанан сабылдан турбуттура. Маныха музей детин сыңардыыга олохтоактор бары бир санааланан край үйрөтүүчүлөр культура управления такелер бит этийлерин өйөннөр саха республикадан үп министерствотиндөңө барар программа келер биттире. В 2019 году администрация муниципального района Ангинский Улус район принял участие в конкурсном отборе проектов развития общественной инфраструктуры, основанных на местных инициативах при Министерстве финансов Республики Саха-Якутия. По реконструкции дома-музея Владимира Галактионовича Короленко и дома-музея гражданской войны, памятник архитектуры 19 века, где по итогам конкурса было выделено 3 миллиона рублей. Үпхатчы тыырыллан өрөмөн үлөлөрү атыржага иттен сагаланбыттыра. Ол курдук бурдук үйүнөлитин кепсир музей жээте көтөрүлөн акылаты лориян сыбайы алордулунна. Күн бүгүн манна уончу тутаатчы көөрүүлөтигер сылжаллар. Табы ыйттан арттыбыт уже. Бу бирдебитин акладын бар табыт полностью. Бу бирдени көөрөн алан олонтон көөрөн алан мубутурор дут. Чугатан эребит атта. Билин үйхэттен оңорохат жабыт, кыргышатан атар тергиях бит.
Он тогда жданская серийная капсиджа Ремюн Летаваре, Улелер Буинан, Тимиктаньяхтаре. Оларен, музей Джелергер, Кенгекемге, Итикир Бетнен, музей Халлан, Силасера Кемгер, Улелер Болога. Блан Бетнен, Икитанчи Сирбек и Силга, Санатас, музей Тутулохтах. Ублан Олоха Киредиен, Аммалар Бары, Эрина Кютевит, Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Сахатели Виденете, Амма. Республика театрдарын айыр жылдары сағаланына, бұйылғы жылғы театр сыналарғы қанлық саңа өлелері спектакльдері көрек қосыбы. Маны Оксана Устинова туғаласта кені білеген үй студияттан бұғы қолбанар Оксана Яхатылы беребін. Максим Дорабо, рюда боларыны таланна артистер бүткөрөтчүлөргө анан саңаттан саңа турурулар билимнилер. Балатын Уюнской атынан Саха театры бүгүнгүдөн 114 жылын арыйда. Саха театры халыты 5-6 премьераны көрөтчүгө тахарар үгөстөх Николай Неустроев, Тимофей Сметанин, Иван Гоголев, Беле састарынан спектакльдери турумнулар. Алампа драмаларын сөргүтөр, коту сир ологун жагын көдүрөр багалактар. Билгин бу Россия Арктика өттүгөрди. Арктика өттүгөр кайгы күйүрдө. Ол эми була бу арктический хурьячыларыны. Ол курдук колур котугу хурьячылар эмнеларын убебит теккендер битин. Онна Норвегия, Швеция, Финляндия, Дания курдук дойдулар хурьячыларын. Нучча театры үлеттен өссө балаган ыйын бастакытыттан сагалабыта. Сутурутаата коллектив Магадан облагар баран бетсити хиляхты гастроллан келле. Быйыл көрөтчүлөргер театр Англия драматурари Куни Саңа эмнитнен комедиян тахарыга, ону серге улуу кыйы бүлөйдөх сылынан туруурулар итине оголорган аллах музыкальный спектакльдер эмие бар болуктура. 4-9 сезонын арыйбыт опера онна балет театра Элбе Хайаны сырыны бұланныр, сотору кәмінен Москваға онна Мирней Коракка барықтыра. Саңа тұруруларынан Марис Равель Детяй волшебство балетта, Ригалетта опера болуқтыра, оны сәрге Азори здесь тихие сұрақтанияға. Манадағатын әттаққа театр күн бәға хәңгіттен саңа салай ачыланна, Сөмірдәхін түмігінен директорінен Сергей Юнгас ананна. Оттон үйнер көлөйнү театра сотору кебинен эмие дойду Каздар регионугар айыр солго турунар. Онтон келе сценага Рональд Харвуд айымдитнен костюмер спектакли тенне оголорго Снежная королева Астурияны көддөрөхтүрө. Оттон эстрада ударыстыбыны театра бехем бири сезонун саңа жетигер сагалыр хасын манна сүйүс сетте местелях камерной сааланыр яхтыра. Чудный костюм мюзиклы туруруктура. Быйыл театр айыр кехелери серге онча музыкальный спектакль көрөтчү жүлгер тахарыга. Оттон Сергей Зверев Кыл Ола атынан үңкү национальный театра Алтынер Тото 4-дөнүс сезонугар баржанын көрсүйөга, онно Уйбан Гоголев Кындыл Суруютугар ологуран арага сулуус спектакли беремнир. Быйыл дойдурунан театр сыла билдирилен Кеңиз Коханнок Кехиден Турууну көрөтчү жүлгер тахарыга. Национальный үнкү театрын артыстыра бүгүн эми тугунан жарыктанар сиздере ууга онтон быйылгыттан эстрада театрын коллективин кытта ыллыхыктыра. Максим Кылгастык эхидиндерде хатиннек. Оксана мактанабын коллегим эхидиндер бүтүн курдук. Республика театрдарыгар дойдуга берилерилибит театр сыла кең далаахын актыга аста. Сылыстуда туук эле барда туук эмнеке кескиллер булааннар тугунан Биги Саха академический театрын главный режиссёру Руслан Тараховскайдын сэрге хабит. Здорово. Здорово. Был я оттон короче, оттон бары интерьергетер был, интерьерги был актер тух бары. Эй, репертуар гадгар. Би сама сезон мутон номнори бу пут, ол курдук театр Чечняга варанкал бите, бу билген саха театра алданга хеджар, гастролга. Онтон салгынерин грига барыхтах, онтон манна калепетин кытта бу Алтынни ига спектакль бе турда. Ол спектакльдер битин көрөтчүлөр битер белектех тахпит. Ону серге биги оттон булан быгытынан бели хастар жумут хурьячылар хурьячылар бит бели хастар болор онны биги спектакль турур тахпит. Ол курдук Иван Гоголев, Тимофей Сметанин, Николай Неустроев курдук улган автордор олорганан Олар айымдарынан спектакль тұрырық тақпыт.
Сөп, онаттон эти коллега материалар эти нахарбуттарын күрдік. Артика халлинген кәмінге болғым тура бұл бұл күтте. Бұл халғаны бұл. Хатуртағаты бұл триумфка свет над Артикай ден ұлыхан театрализованы тұруырын оғыр бұл бұл. Оланына бұл северный форум ден хабылды тұғарана. Оланына Артика темата көстібіте. Оны бұл сақа театрғардағаны бігеге бұл Артика темата көріме спектакілері тұрурықтақ бұл. Оны тұғанан бұл театр сұлынан ме театр ғаналлақ спектакілері тұрурықтақ бұл. Оны тұғытағаты Чешняға барғады бүкіт. Оны жа бұл Чешня жөні әргеті түхі сәңәрді. Оты бігеге бұл федерация де националный театрдар фестивалеры баран көрбіппет. Оны бігеге маңы ғылжы күрдік дейбіппет. Оны бұқарын қампакуек қытылым ден спектакілі кенілер көрдігілерінен ұңырылған көрдірбіппет. Үрдеған хәң әрбіттері. Оны тұғанын бігеге ұсыран халаячуыт Андрей Савиш бұл Рамзан Кадыровтың Чечня главатын күтті көрсеніме кәпсәп біте. Оны үрдеға үші үй сұры болды бігеге. Оны тұғын бара білербі күрдік ұлу көйетті 15 сылы үйінер. Оны тұғы тірәхінер балыры. Оны бігеге болдағына поэт фронтовик сүйіс сағығар Тимофей Сметанин айымеларына спектакл тұрырық тақ бұд. Оны білігін әме бұлан бұдығар көрді үй жауд. Қанды қайымен тұрыр бұды. Оны тұғын сұға сұрыячыларын әме бұл күндерге, бұл ғылға түрәуі күннақтары өрі тұтар болық, әппетін құрды. Тұн Иван Гоголеп тоғын сағығар, Николай Неустроев сүйісіпбе бес састырығар. Кенілер бұл айымыларыттан сүймерден талан. Талылы ұқты, талылы әлікті білейін? Ол білген талылы әлік. Білген арас тоқтар балыр, әтейлер балыр олардан сүймерден ұлықтақ бұд. Руслан Мақтановыт келен ұлықтауқыр, оны сетейлер бар. Білін күлгіз рекламаға бара бұд, ол кәнеттен маңның сонуынлары кепсек біт. Үшут ол күнін көрсе бастың үшут аллары әғарділі әділер. 31 сыл үлелен, бұл ұлаған үлем, ұғын сыллақ үлем сетихейте. Тимир ұстары үйе білуге мұстан әннекені тұрымна ақылы. Дәрінен әлбаға көріғын біле, білбетің өсел бәне ері бітті. Самай Қотығы сирке фестивалі Мамончонақ сағаланна. Алтынне төрдіз күді әкілі сөйлі көміз күркін болар. Одан сетімден беге ортодойды сапаркаға келен тұрабыд. Самай Қотығы сирке фестивалі Мамончонақ сағаланна. Беге саңа спектакл Мирова Мұртабы деқөп күн ойынден спектаклі ұрықпытым барабыд. Айымнилах үлелерінен үтчаты күнаттыр үтекен үчуталларға бүгін сударстынның нағарадалары тұттардылар. Бұчотта ғаты түйесканнелар белені мақтал сұруқтары сүйірбеттен тақса ұхуи атчыға провидлісті өрсәтінің сол бұй атчыта Ольга Балапкина тұттарды. Әғірді тұлығар белеті әбетінен республика педагогтара дойдуға бастыңнар істерігер сылдалар, иділерігер берінілі оғы тұғығар күхалар болан выпускниктар сылай бір келім экзамені 100 балға сұрайлары әлбір. Бүтін Россиядағы оның роттар керіларынағы олимпиадаларға қиялар. 31 сыл үлелен бұл ұлаған үлем, ұғын сыллақ үлем сетихейте. Лучший учитель Российской Федерации Владимир Владимирович Путин ғранын ұлан тұрабын. Отын бұл ұлбыт тоқпыттан най өрәбін. Мақтановын ұсқолым администрация тігір, ұлығым управление образование администрация бар бар өтігір. Болттың орта ұсқолыта аспы сылғы 6-10 тақса өрін әчілігі бұйылғы өріқ жылын сүйістен тақса оғылы оқсағылады. Бұтыр өтінен оғы ұхуяның оның ұсқолыны бір тәлітті әқіл бауыттыры болы. Маны сәргі ұлыс кенеттен оғылары өрете ұлан ұсқола масығынатынан тағылар. Бұғы оқсағынан лаппәл бәтті үлі дәмесеті атчабады. Маны тағына ұсқола бұйыл ғыржданскай правовой қайысқаннан үлетін сағылабыта саңа сағақтары арияр. Бұйыл учебный план бұтыңар хаға предметтері келдер дейіз бұны өшіне. Примеру, ғыржданскай правовой қайысқаға обожыны күйіскі. Стар группа, юридический предмет, он на юриспруденции. Был с 1 сентября, он бутын хаглавпыт, хаглавпыт
улуспуттагана улуспутта таһаттан төрөптөр шүрдүк интерегиана рыйтый бөгөлөрө эгигелгаттан өсө огобут ахваатын латнырып кеткен. Тимир культура тасағаларға бұлыр-бұлыргыттан барын, документы тихілдебет жақчыларды кастылыр. Төрі дірік бұтын, Тимир ұхарытын сөргітін қайдақ үйнеркілуіне қалылары бұд. Бұтуғынан ұстар үйе білу тамалықаныңыр мұстан кәпсеттілер. Сихили Екатерина Мосова білімін әді. Сөзіреттер көрін. Вот он регулярно тащит охотон ойтан тахарат устар карса сух эллен дюргетеллер. Уехали тамалканыгар ан бастан тимирухар бут болдактарна. Бүтүн республикага 4 жылдан беттек сүйүнен агыкка сөп. Мен агар бунан жеде сүйл балтыс тухас тухары. Бун нене болгана сылга 16 19 тухары стабильна. История кепсиринен кентикке тынч тоосу сүрбебе сыллаака уус артыгыла тириллер. Уаттах серикемигер кинилер отуттан такса туонна тимири 500 чеке болгону туттаралдар. Ону керехелир түмел кентикке терилен ғылжыт жон быға аспакка сөгуен сөгір. Биллен туран улус-улус тимири қатарар нематам, ара-бара болбат. Кейін орионнар илінің әрдер таастары бұтархай гынасыннен кылға соққа уларалдар. Онтын уйе білулер наға бұтарып баккере уматалдар. Аны туран оқтырын уғын гына сыбылылар, онан таас атчабыта 12 час уылар итенне доғатағы болар. Тимир бітін кентіктен ағылып бұт. Тоңу таған чапустыраттын бірхендерін ағылан ұғарды бұт. Үрбалты кейлі таға құтты бұт, он түй бұттан де иккенар кейлі тимир ұлды. Төрүтчарык устан уске берилен жылгы хонукка беринмет. Ону өсө тупсаран металлургияга киллерен үрдүгөрөктөх идетибит устар бар болуктара. Ону специалисттерден дакпетине беге бу тимир ухары экономический өттүн багылы тебет. Онна чёрный металлургия ден кайнысқа ванда промышленность кейді ана ол. Сахануруата, сахахере, хайдарыгар, улахан төхүйкүйс бүлет еген. Саха уз жонам, туы кайбатаға барай. Тамалакаңа келілер көрсен, таға қомайуттан сағылан, көмірі ғору, туттар тәрелі қатары, сыынатығар, сертификатығар тие ұрытыған тарғастылар. Екатерина Мосова, Александр Дамов, үйе білі Чакускай. Салгы сунтардар қолбонолылар саңа технологияны ұлысқа үтчет төхі бағалаты манын үргияна қартчасова туғыласта. Үті күнінен олық сайдыытын тәтемегер оларсын сұнтардар саңа технологиялары күйәр сетімен толыры туханалар. Манны Қайысқа Республика уан национальный бірайығыттан бір сүрінлері. Сунтар улуғығар өркеті хилақ аптоволоконнай сетім уанна суатабай себәс 4G қолбан оғыттан білігін 15 нехилекке түрген интернет бар болла. Хал бұдон 11 нехилектерге білігін ұлыспытағы бағалығын хордағынан бұл республика үрдінен федеральный Таргины кайбы дозор телепорт территорийный кытта спутника холбора гаджуттарын оптоволокно холбаторга трорса гаджут. Манна кинлер была андарынан хэттон-хэтте общеобразовательный, он оттан социально значимый объектор баллар. Пилотный бірайек бұгытынан үлелер айти кейін Екстар компания Ростелеком онна улус чахалтата бирге үлелерін түмігер аспыт сылға олоққа кирбіте. Онтон сағалан айти қайысқаннан программирование, веб-дизайн курдук анал курустар үйрақтар ұтылладылар. Бұ соторта мирней онна сунтар ұтчаттара мостан айти форумға көктөктік күтінділар. Манна тұя қағайысты бата промышленность, үйрағыры, культура, дорубыя қарыстабылын әйгелерігер анығы технологиялары, телефону, гаджеттары қайдақ туханыққа сөбін туғынан анал бірайектары көміскәтілер. Аспыт неделяға 2 осколаға точка роста кабинеттары ағылын номно үлелерін сағалатылар. Үйрағыры әйгетігер маннық цифровой компьютерінай үйрақты әхіннер кейрилері олыс туғалақ. Оғылыр манна жарықтандан сайдығылақ, олыққо анығылы көрілақ итілін тақсалылар. Саға технологияның үйрет әхінден біле. Бұр технология бір түәнлері әңіз бар.
Так вон эти сага оборудование обожики нигер вентиляции для легких искусственных дыхания ураганного. Вон на были какие характер были инородные тела на хоба какие ходаны хосту туду миманикенер балдар. Сунтардары соным сақтар ден аттылар, сайдыны, саңаны, бастыңы сонургур. Иелі қабан немсатық туғадар үчігейттен атыны ағалбат. Білеген атын нәхілектерге әме түрген интернет қолбонноғына Джон Кияға өссе кенияға. Самай қотығы сирке фестивалі маманчуынақ сағаланына 2 күн ұсада саға сиркедің купылынанныгар, андайды рас мұндығыттан кәлін бейлерін, нөмірдерін көрдірілдір. Армения, Вьетнам, Израил, Қазақстан, онада атын дойдылар саға сиркеді төріттеметі сүйірбеве сылығар анамыттері әңгіне кәлбіттер. Эквилибристика, канатынан қамы, жонглердағын, имеге сартыстар сатабуллары манан бүппет. Кытатчылар салгын гимнастикадыттан сағылан клоунадағы тие күріқтайықтыры. Программаға отучы номер келді. Урут онағығығыр әрдері састақ, әдір жон кыттар болақтарына бойыл сағынан қатшықтағын соғы. Аренаға түрдіс көліні клоун Нутча Ханнах, американец Бурт Плак. Кені клоунады жанрыгар одут пирес сылын түбігірер. Мамантионық фестивальгі кіттары қасты тұғынчынан километрің ордан Нью-Йорктан кәлбет. В каждой цирковой программе присутствуют клоуны, к счастью. Их много, они разные. И у вас есть местные клоуны. Я рад работать на одной сцене, на одной манеже с местными клоунами. К сожалению, у меня нет возможности увидеть друг друга, потому что идет приготовление. А так, ну, жанр развивается, растет. Смотрим, изучаем. Постараемся быть современными, ищем новые формы. Артистер соғытоқту дуэтінен онна бөлігінен кітталар. Қас бірді нөмірі андайду білер цирковой деятелері сыналықтыра. Онтон цирка сайдыдын бүгін фестиваль етінен ұтылыбыт форумға ұрыттылар. Күрсігіге күстарствыттан өйбіл тейбетін тоқыладылар. Цирка труппалары республика көрір субсидиятынан әретіріқтінен білінлер. Онын Россия культурадын сайдыдын концепциятығар национальный циркалар сайдыларын чағығар ұлыртығыны келдерер туғынан әтені көтіқтілер. Күн бүгін дойдырдынан 2 национальный цирка өлелер. Сақа серігер онна Бурятияға. Сақат циркатын коллектива бүгін андайду тағымнақ күн ойуынген олан қоматы бүгір олығырар саңа бір айық қылыстам. Оны тәңел цирка жетін 2 сочыратын тұту білеген болғымды кенігер тұрар. Бе цирка бұты тұтылуын нады. Аянданы тұтылуын нады, шетері онына сайдын нады ден. Ол онында құлқан сұруптақ бұл фестивал, онында бұл форум ұтылар. Күріқтәхі 2 группанан барар. Түмігі сарсын тағарықтыра. Онтон 900 чығылаттан күйілақтар ғала концерттіра сағыланыға. Сырғылана Федорова, Семен Семенов, Джекускай. Республика дүнен ағам састағы жонғы анам мүттері әхінер көқті өқтік баралылар сағы көддірі рейтіндері кампания мантан әме туыры турбат. Ол күрдік көліңіттен көліңіға берілерін күрдік бүгін аражы оның телевидене бетері әнірі. Білеген үлілі сылжар үтчат кампания тағығар масал ұрттылар. Өтік күр жағастарға анам мүтмарныктері әхінер күру күтілалар, ағам састағы жонғы болғымты ұрылар, оның әдер үлігіттер кімне ақсағалан сайды соғылан қамаларын біле көрі сылжалар. Бүгін андай дүрдінен күл сөл көміскелінің күні бүгін ғайылғаға оның кенеғоларығар қарыстабылақтық сұянынағырға болғымты ұрылар. Бек корреспондент Елизавета Васильева ортодойды зоопаркаға тиген күллары көрді әйтті. Бүгін Прағаны кәрәрі соғыу қиын ортодойды зоопаркаға ол сібекіте білі бәт ұчымпу. Үліхеттер әтелерінен күлі арас ұраты ғынан өлінен күнділәдіққа кіне ғыл жөнсіп. Онтон атынынан сыласы ғын көрі істі қамнет түнен зоопарка лоқтоқтыры тұтақсы баттыр. Білігін зоопаркаға сүз ағуын көрін арас күл олырыр. Кінілері төрдін чөліхет көрір қарайыр. Бұ көне ден аттақ тұғы бәдір болыр. Кіне манна зоопарка түріттен еғаттен 2 түгінші 1 сыллақтын олырыр. Саға оңағыға кіне қастыда оғылымыт олығылыры Россиернен арас зоопаркаларға олыр. Ортодойдуға кыстыққа бәлемденәлері жікті седақ күллар валердаргар қайу үйе сып сылаз. Тымныны тұлуйбат күллар амдам тымныны ічігес қосторға тарықтыра. Онтон рептилиялар тұрар террариумдара күгіні әргетчілелер. Маны тәңе өріңе әлер тұрар валердарын саас тұпсаран кергетен бербіттіре.
Беги Калмана она Ломоносов олорор Валердергар тахсан турабыт Калмана олсылджар кини күннете 15 киле балыгы сирден үлхеттер сана этеллер атамана Калмана соғотоқ олорор Ломоносов туспа Валерга олорор кинлер сасыры бирге болалар кинлер оғылыра харчаны бары билер бүт курдук Санкт-Петербурга Ленинградская зоопаркаға олорор. Елизавета Васильева, Илья Сарамятников, Саха Телевидение, Хангалас. Бүгінгі санымнар бұқұрдықтар, бұрылығы жар санымнары бейі корреспондент мүткіннеті кәтайын олар, оның бейі канал бұл санымдарын күрік көрін. Әйіні күтті болу Максим Березин, көші қадері.